Leej twg yog cov qhwv mas hais ncaj, wb noj tau mas tsuas muab lwm. Koj nyuj ko mam li hais nyam no kuv mus koj a thiab. Hais lus tub txwj hab cov nyuj tas hab peb noj ib co nyuj rau mam noj, noj tas. Cov tawv kab tua ob tug.